wiatr drzewa spienia, ziemia dojrzała. Kłosy brzuch ciężki w górę unoszą i tylko chmury, palcom czy włosom podobne, suną drapieżnie w mrok. Ziemia, owoców pełna po brzegi, kipi sytością jak wielka misa, tylko ze świerków na polu zwisa głowa obcięta, strasząc jak krzyk. Kwiaty to krople miodu, tryskają ściśnięte ziemią, co tak nabrzmiała pod tym, jak korzeń skręcone ciała, żywcem wtłoczone pod ciemny strop. Ogromne nieba suną z warkotem, ludzie w snach ciężkich jak w klatkach krzyczą. Usta ściśnięte mamy, twarz wilczą, czuwając w dzień, słuchając w noc. Pod ziemią drążą strumyki, słychać. Krew tak nabiera w żyłach milczenia, ciągną korzenie krew. Z liści pada rosa czerwona i przestrzeń wzdycha. Nas nauczono, nie ma litości. Po nocach śni się brat, który zginął, któremu oczy żywcem wykłuto, któremu kości kijem złamano i drąży ciężko bolesne dłuto, nadyma oczy jak bąble krew. Nas nauczono, nie ma sumienia. W jamach żyjemy strachem zaryci, w grozie drążymy mroczne miłości. Własne posągi, źli troglodyci. Nas nauczono, nie ma miłości. Jakże nam jeszcze uciekać w mrok przed żaglem nozdrzy węszących nas, przed siecią wzdętą kijów i rąk, kiedy nie wrócą matki ni dzieci w pustego serca rozpruty strąg. Nas nauczono, trzeba zapomnieć, żeby nie umrzeć rojąc to wszystko. Wstajemy nocą, ciemno jest, ślisko. Szukamy serca, bierzemy w rękę, nasłuchujemy. Wygaśnie męka, ale zostanie kamień. Tak. Głaz. I tak staniemy na wozach, czołgach, na samolotach, na rumowisku, gdzie po nas wąż się ciszy przeczołga, gdzie zimny potop obmyje nas, nie wiedząc, stoi czy płynie czas. Jak obce miasta z głębin kopane, popielające ludzkie pokłady, na wznak leżące, stojące wzwyż, nie wiedząc, czy my karty Iliady, rzeźbione ogniem z błyszczącym złocie, czy nam postawią, z litości chociaż, nad grobem krzyż.